Hello bye songnang baga hain hai tini botai kaisa video tui feka tini ni video hungkai belai kheno lachima singsa chini deprasa do phawo rang bai bo sai tongya na kemi borak bo suno rang rima tongya abo se borak problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanai tabu ko asdarong ni kham phunu gana chin debor ma tudunya busik jakcha jap nai di chin debor mar busik jakcha jap gena jobo khu asuda debor mani kari bogal chalu pura sanlat ni anga te borok mu ya khuje chin mordi ching je gari kana musung mani ching magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bong kun thekas gari sajaman borak ati ko sanen chin mordi singale ching je gari phan kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan sai tong thung bong kun thekas gari sing tabu go to wono ta sha kai thangi tongo hinge borok jung pura chandrapur jara ko chandrapur thangbo chandrapur jara pura hima phaja hinge sing o tom no o borok botol ja bin chabi rok siri na kha modiste ni simi sung chandrapur jara ma himi phaja jemon ke o borok asuda bono buna nai tong suo no ga video ni clip no gun man khana tham sung suang busuk sigi man hane chungbo tom ba se kati kan busuk bai nai na pura o deburo ma se ta mi cha lo video ta khai ta mung ba sau lo video ta khai ta mung ba jeng ka se bari bu sa no tong na le are bini go no ga bari bu sa tong bari bi hit tong na bini bu sa bu tei tong na ga bo wa se ga chung bo wa se khor sa ni bu sa bu tei nya bo ba ke wan se ga am te kok sa ga bi se jat pura deburo ma kana asda bo sa bi shipin sau chini morji sing des gari bhan thangane chini morji hingi bayap songrok nukbai khena mo kaisa video viral mani mo video hungkai chini bukhuk laisani hinke mo video nugui norok tamo buji khate tabu saimangka kisa comment khai sadi hinge ani mote hinga hingkai to je chini bukhuk laisa je bo awancha debano se tesa phandima haikalai jago hinge chini tipra sanokai ulta bo hamya sai tongo hinke naina dibo teitam saka jagao ang je hagari phan kawana je haja phan khiwano tei je hapana ngana hisao hinke chini bororok ba je sapano ama haino janjani satui jodono tongnani musungo o isatui tongmani no saya hinke tak kwbangma nuk tongo wansa bai kaijagui odeng modek te sanogo makihil phaimani satok jangmani nugui tongo abo ani sa ang je sachela bai phan kaijagana je ang hamjangma abaini kaijagana wansa pano je sapana hi samani omo hairok bo chung nukha kwbangma hinke boro tei tam saka tipra sajat asuda jat jatchaya jat hi samani hinke bokhai tam jat khopjakba hinke nijini jati no se omo haikai asuda jat jatchaya jat hini tongkha hingkai buibate bo phanmanai bile boro kwchang babe saimano chini tipra sano khoroksa bo chungno mo omo hai khayo ne ngai bole joto community no se o jaga bumung khui sao hingan mote hingai bini u laisani belai kheno sayangkha bo hichabo chini tipra sa joto rogno no bo nakar sanani nango tei map sanani nango hinge noro comment khai sadi hinge tinin bagui video asungnai samni chaya noro kisa comment khai sabai de bisa jat pura debor ma kana asda bo sa bi shipin sau chini morji sing des gari bhan thangane chini morji